fel ti wedi gweld, mae loris yn paso trwyddo a un yn aros iddo lan y rhyw. So... A mae'n achosi ciwiau wedyn. Ie, ydy. Golygfa digon gyfarwydd ar stryd Rhwsmain yn Llandeilo. Yn gyson, mae traffig trwm yn cywio tu fas i'r siop goffi a gwin yma. Ni ar pinch point fan hyn, mae'r hewl yn mynd yn gul, mae'n ffenestri ni reit ar ochr y palmant. Pan mae dau lori neu pethau'n trial croesi, mae'r ffenestri yn ysgwyd, so mae'n bendant yn broblem. Llwng destun i gyhoeddiad diweddara Llywodaeth Cymru wedi iddyn nhw benderfynu ar lwybr ar gyfer y ffordd osgoi newydd. Fi fel person busnes yn gobeithio wneith e wella'r dre. Bydd pobl dal yn dod fewn. Mae digon o siopau llefydd bwyta independent yn ni sydd yn denu pobl i'r dre. Fe fydd y llwybr newydd yn dechrau ger ysgol Bro Dinefwr i'r de o Llandeilo cyn croesi Afon Tywi a bwrw tua'r gogledd ar ochr ddwyreiniol y dre, ac yn ymuno â'r gylchfan i'r gogledd o Llandeilo. Yn ogystal â hynny, mae'r cynllun ehangach yn edrych i dawelu traffig yng nghanol y dre trwy gyflwyno system un ffordd. Yr rhan yma o stryd Rhwsmain yn Llandeilo sy'n achosi trafferthio. Mae'n gul yma, loriau reit ar bwys y ffordd, a hynny'n achosi trafferthio yn ers degawdau. Mae yna gynlluniau wedi bod i ddatblygu ffordd osgoi o gwmpas y dre, a busnesau lleol yn croesawu'r datblygiad diweddara. Fi moyn achos mae'n eitha dangerous os wedi cerdded rhwng dre. Ond mae wedi mynd mlaen am sbel nawr, so gobeithio bydd yn mynd ymlaen. Mae'n hen bryd bod fe'n dod, achos weithiau mae'r loris mowr yma, maen nhw'n dod fan hyn. Maen nhw jyst ffili mynd hibo'i gilydd. Mae fe'n... Wedi bod yn dysgol y sbel? Amser hir. A bydd y siŵr o fod sbel cyn dod o hyd. O, chi'n credu bydd e'n dod? Pwy a wyr. Gobeithio. Mae adeiladu ffordd osgoi yn rhan o gytundeb ar gyllideb 2016 rhwng Plaid Cymru a Llywodraeth Cymru, ac mae'r cyhoeddiad diweddara yn un arwyddocaol yn ôl aelod lleol Plaid Cymru yn y Senedd. Mae'r Llywodraeth wedi gweud am y tro cyntaf, maen nhw wedi dewis hewl fel y datrysiadyd yn unig hynny, maen nhw wedi adnabod llwybr yr hewl hynny, mi fydden nhw yn fuan iawn yn gweithredu yn gyfreithiol i warchod y llwybr ac yn dechrau wedyn ni ar y gwaith manwl technegol mwyn dylunio ac adeiladu'r hewl. Mae yna arian sylweddol dros 80 miliwn wedi clusnodi ar gyfer y prosiect yma. Doedd hwn ddim yn rhan o'r arolwg o'r ffyrdd yng Nghymru, ond ar y llaw arall maen nhw'n dweud yn y cyhoeddiad bod nhw'n mynd i bwysleisio pethau fel ffyrdd eraill o deithio, falle lleihau cyflymdra rhai o'r ffyrdd enghraifft o gwmpas yr ysgol. Wedi hir aros, mae'n edrych fel petai ffordd osgoi Llandeilo gam y nes, ond mae yna siwrne hir i fynd tan bod y daith yma ar ben.